Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Basi bono omwanche omorigereria, naende tiga nkwane ase omogano o sokoro yane. Sokoro yane buna botambe abika bw'okenyo. Ngaki eyemo sokoro yane buna yarenge enaro yaye, ogotoimokia tokogenda mogondo, sokoro iga arenge buna omonyapara. Basi bono togokora risamora, togosamora egoikera ebiro biokogenda ka. Basi gotwaika nka bono, sokoro, gatotimogete iga abagaka bande bagocha, anda mbabangete koremba chieri abwate chiarenge chinene, eyemo yare korokwa Nyeusi, eyende Litei, eyende Onyango, eyende Misaeli. Basi bono kobakora okoremba, yare okoremba na okorusia eng'ombe amanyinga, yare goakwena igo, aye ebiebo, erinde amanyinga aria abekwe chinsaga, ayande arosie omokora, na ayande buna abanto bana twana koirigwa gotongeria. Twariera nonya mbokima igo. Basi bono gatore abwo inse y'omote sokoro ogochaka gotebia yarabaisia ikaransa. Morochi buna chisokoro chiaino chikonuka? Ande okonuka nokorosia amanyinga aria aba akonyara koba akoriegwa na mwanyabanto. Sokoro agateba, Yarategerera, ense eye tonara goakania egesiomba. Agateba, Yara, momura oyomo ore korokwa Masenge, na omosani oye ore korokwa Nyagweteba. Masenge nigo arenge omomura omong'aini. Naboigo Nyagweteba tarenge moriri ng'a nonya ase emechie yabo nchiareng'aine. Omochando orenge ase Nyagweteba nigo iga abaibori baye barenge abanto banchete ebinto bia bwango. Okorora ng'a bagosaba ng'a noa eng'ombe ya mwamate etagosoa mogondo einde toegwe gento geke? Nonye mwana bw'omwamate atakoba ng'a nabekere omwana onde eting'iri omoaka nse einde tonyore gento geke? Basi bono masenge momura obwate obwanchani Engaki eyemo agaetinya gweteba, akamotebia, Yara, inchuo mosani one, togende kounya. Okounya gwa gisangio, na okoimoka ne chisese, na ogosoa amanani, na kominyokia kende buna gesusu, nonya ngechure, nonya ingabi, erinde abanto bacha koria. Egatoka nyagweteba tabwate nonya nekiogo ekemo gi'okounya. Masenge mbabwate ebiogo ebinge mwabo. Masenge nabwate ebiro ebiegeretigwe kobacha na sokoro yaye. Masenge nabwate amata ne chinsara ebiaegeretwe gotumeka na sokoro yaye. Naboigo mosenge mwabo mbabwate amatimo. Erinde agatebia omosani oye nyagweteba, Inchuo, onye nekiogo otabwati, togende mwa sokoro, erinde oimokie ekiogo ekemo. Basi kobaika mwa sokoro yabo, nyagweteba okoriga-rigereria chinyasi goeta, Ogochia korigereria etagachi, okonyora amatimo noasungire yara, nyagweteba, ogwechora ritimo erimo, okobogoria nobota, na nsara nke iga yara. Basi bono abamura bakorangeria chisese. Aso, aso, simba aso, aso, Dominiki aso, aso. Basi bono. Abaisia bagoaka rinani, bakonyorana begesangi bana barabwo bare gotwara gose kounya. Ase bono, abaisia ya obounyi na obotwari bogochigete. Bachie komontana nonya ngesimba giasomokire bakeminyokia igo, binde bikwa, batindeka, binde batiga gochia abwo. Egoikera masenge ogoita egechure, gaita egechure yara ogwesirera ko, nyagweteba taranyora kende. Basi kobagendererete ase enchera eyio, bagochia bakororana nembeche, ekona-gosuebera gocha, ekona-gosensera. Nyagweteba nere ogoteba ng'a nainche aa noo ngokwera, na inche embeche eye nero ntatiga. Nere omomura ekebega, okoyetema ogochia koruta ritimo, yara rikoyebete ebachwa. Embeche eria egoonchoka egotama ne ritimo riria, bagochia kobwatia, bagochia kobwatia igo ah, aa, mbachia koyeikera yara, embeche eria egasira. Basi kobare nchera gochia nka, Masenga atachaka kona gokomoria nyagweteba amakomo, Yara ne ritimo riane ntagete, ritimo ria sokoro yane ntagete. Yaang'a ritimo ria sokoro yane. Nyagweteba, agaitita, agasaba amabebe, agasaba amaabera, Masenge tachia koigwa. Masenge ogoika okobasoera, ogosoera Nyagweteba, ng'a iga ere ritimo ria sokoro, ochiire otugutire. Nyagweteba yare ogochia kobeka amaru nse, Nyagweteba ogochia kobwata omotwe ogochia gosaba amaabera. Nyagweteba agachia koyeria amariga yara. Amariga aya akaba bosa. Masenge bakamotebia, Goika otoe ritimo. Basi bono Nyagweteba, abaibori baye bakonacha ekina ng'a tiga bokie mambia, erinde morigerigwe ritimo. Masenge bagokana ng'a yaya, ritimo ndiria riria arusetie etagachi ya sokoro, itogotaka itimo ing'ao. Nyagweteba yara, agatwara obokong'u obonene. Nyagweteba agetuma togoitita bobe, nyagwetuma ta akarera mono. Korende bono akanacha ekina rituko rikobwatia, ogoaka rinani riria ime. Erinde ogosoa kona koriga-rigia ritimo riaye. Nyagweteba, gakona kobugia omororia, kona goonchokana rinani riria ime, ogochia okonyora ebinyinga bitonyete ande iga, kerengererio kegocha ng'a ande, aa, nao ritimo riane riachiete. Nyagweteba ogoikaransa ogosoa gotera iga, Embeche eria, embeche eria, embeche eria, embeche eria, otakong'a ritimo riane ya. Embeche eria, embeche eria, embeche eria, embeche eria, Otakong'a ritimo riane ya. Ah! Gakabuta egeka getari geke, okoamua okonacha ekina kobwatia ebinyinga biria, kona bakona gotera. Bono omomura orenge ekebega enchara yamoakire, omomura orenge ekebega omogaso omoitire. Ebirengererio igo bimoitete, na bakona-gotera, Embeche eria, embeche eria, otakong'a ritimo riane ya. Embeche eria, embeche eria, otakong'a ritimo riane ya. Ogoika ase akanyomba karenge agake, konyora omong'ina oisaransete isiko okomotebia, Ee, mochokoro, Inche ekokorigia oko na gotera, komotebia, Ritimo riane nabetete embeche, embeche egatama nario, iga namanyinga aya nabwatirie, goika ang'ikirie isiko riao iga iga. Omong'ina okomotebia, Ara, ikaransa iga. Omong'ina ogochia okomoretera ritimo, okomotebia, Inche nare, igo nasoete rinani mbegete risanku ri'embeche, Erinde gose ninyore kende mbeke monwa. Masenge akarera mono agasaba amaabera. Korende akairania ritimo. I mean nyagweteba Nyagweteba akanyora ritimo riaye, akairania ritimo. Akairania ritimo masenge anda nyagweteba nere naetwe ekeegwa ki'omobira oyo bw'okoaka tokoroka embombo, karenge agake iga. Basi bono bagosoka na gotienera omopira oria. Omopira oria igo obwate richiko, okoruterwa gwasama osoa monwa kwamera, naye kwayoroka kwarutera oyonde gwasama osoa monwa nere omera. Mobira gochia goika ase masenge, okanga korunda yara. Basi nyagweteba nere, agatebia Masenge, Ng'a omopira one. Masenge agachia kwegogia, Masenge agachia konywa amache, Masenge agachia gokora ki? Omopira okanga korunda. Bono ekabetereria, egeikaro gekarangerigwa yara. Abagaka abanyamaiga bagaikaransa, bagachia korigia richibu Ng'a naki omopira oyo ogokora orue enda y'amasenge nyagweteba anyore omopira oye, yara, ekaba egasi enkong'u. Bono omogaka oyomo akanacha ekiina ogoteba iga, bono ase yaikeire, kero nyagweteba nere otebe omopira noria oyo atagete tagete omopira mong'ao, bono toko igo tokobora omomura oyo okorokwa masenge enda, erinde torusie omopira. Masenga akarera mono. Gakona-korera, akang'ina, gakororekana kagocha gatumbagete iga, ogocha okobatebia, Kirango mwensi mbatebie! Okobatebia, Inche naete omwana oyo omopira. Bono, engoro, omopira oria orokwe. Masenga okoroka omopira, omong'ina okomotebia, Takonara goakania abamino ebisiomba. Yara. Tonara goakania omonto egesiomba. Omogano ase okoro yane, oyomo bweka, abika bw'okenyorere nyakunguru bonyaiguba, amaiga ase okoro yane, rero achiere omorandia Silas Magoto aaria Nyaramba.